سيد الشيخ محمد رشد بن عبد الله سيد الشيخ محمد بن عبد العزيز وقضاء الجليل خصوصا الشافعي قال محمد سافر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa mata'na bi'ulumihi fid dharain amin amma ba'd. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majlis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di majlis ini Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan ini penyebab Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya, sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya mulai dulu sekarang hingga yaumil qiyamah. Kita masih membicarakan masalah syarat sahnya Jumat, syarat sahnya sembahyang Jumat. Yang kelima, wa adamu sabqin au muqaranatu jumu'atin ukhra laha fi baladiha. Syarat sah Jumat yang kelima, wa adamu dan tidak ada sabqin yang mendahului atau muqaranatu ma'imbai. Jadi bahasa kita muqaranah ma'imbai, ba'imbai jumu'atin ukhra, salat Jumat yang lain, laha baginya, bagi Jumat, fi baladiha yang di negerinya. Nah, jadi syarat sah Jumat yang kelima, bahwasanya sembahyang Jumat yang dikerjakan itu tidak ada yang mendahului. Artinya di satu kampung itu dikerjakan sembahyang Jumat hanya satu masjid. Nah, jadi kalau di satu kampung itu masjidnya ada 2
ada 3, maka nang tadahulu itu nang sah sembahyang Jumatnya. Nang tadahulu, di mana tadahulunya, yaitu ukuran tadahulunya pada takbiratul ihram sembahyang Jumat, yaitu Rokh Akbar. Jadi apabila di satu kampung itu ialah ada 2 masjid, 3 masjid atau lebih, maka syarat sah Jumat yang dikerjakan itu tidak ada nang mendahului. Jadi syarat sahnya itu dalam satu kampung itu 1 sembahyang Jumat ya yang dikerjakan. Artinya apa? Masjidnya 1 ya. Nah itu ringkas katanya dengan menurut matan. Nah kita baca sarahnya kena di bawah. Nah, atau muqaranatu ma'imbai Jumat yang lain laha bagi Jumat fi baladiha pada negerinya, kampungnya. Nah artinya di kampung itu masjidnya 2, lalu sembahyang Jumat ini muqaranah ba'imbai. Apa imbai? Ada apa imbai? Di masjid yang ini Allahu Akbar, di masjid ini bar sama pakai imbai bar. Ya. Nah itu ya syarat sah Jumat yaitu tidak ada muqaranah. Nah jadi ringkas katanya syarat sah Jumat itu, nah secara dengan menurut matan ringkas katanya dulu sembahyang Jumat itu dilaksanakan di kampung itu 1 masjid ya. Nah itu ringkas katanya. Nah, lalu ujar salah di bawah 8 yang penurun. Fa'in sabaqat wahidatun fasabiqatu hiya sahihatu. Ujar sidin fa'in maka jika sabaqat mendahului atau terdahului wahidatun 1 sembahyang Jumat, maka fasabiqatu maka yang terdahulu ia itulah as-sahihatu nang sah. Nah jadi apabila di dalam satu kampung itu dilaksanakan sembahyang Jumat dalam 2 masjid, ringkas katanya otomatis yang namanya 2 masjid otomatis ada nang tadahulu, ada nang tadudi. Maka ujar pengarang syarah mengatakan nang sah nang mana? Nang tadahulu. Jadi apabila di kampung itu ada 2 masjid, ya di kampung itu ada 2 masjid, maka ialah nang sah sembahyang Jumatnya adalah nang tadahulu takbiratul ihram barunya tengah. Ya, jadi nang tadahulu itu nang sah, nang tadudi bang, nang tadudi itu kada sah. Artinya apabila kada sah sembahyang Jumatnya kayak apa? Maka untuk berhati-hati itu sembahyang zuhur bahasa pulang. Sembahyang zuhur bahasa. Ya lah. Nah itu apabila di kampung itu di sembahyang Jumat dilaksanakan 2 masjid. Ya lah, 2 masjid. Nah itu. Kemudian jasalah lagi wa in taqaranata fabatilatani. Wa in dan jika taqaranata tapa imbai keduanya, 2 masjid
masjidnya sembahyang Jumat takbirnya tabain baik bar tabain baik di satu di sini bar tabain baik. Nah kayak apa sembahyang Jumatnya? Fabatilatani, maka batal keduanya. Kedua masjid batal sembahyang Jumatnya apabila tabain baik. Ya, apabila tabain baik maka batal. Yalah, kedua-duanya batal. Artinya apa? Berarti di kampung itu belum dilaksanakan sembahyang Jumat. Artinya apa? Berdosa sakampungan. Ya, kenapa? Karena tapa imbai. Nah, makanya disinilah kita perlunya hendak membangun masjid itu berpikir dulu hukumnya kayak apa. Asal di asal bangun, ada duit bangun, ya kalau tahu hukumnya nang kayak apa, ya nah hukumnya nih nang kayak apa, nah kayak ini nah siapa salahnya, bukan nang panitia pembangunan mah, kenapa dibangun masjid, ya nah itu kita ini karena sudah jadi apalagi, ya maka ya apa ringkas katanya ya jadi inya nang tadahulu masih mending artinya ada nang sah ada nang ada inya nang tapi imbaiknya tahulah kita tapi imbaik ini ada tahu ya lah ada tahu kita nih tapi imbaik ini tahu ada tapi imbaik ini ukurannya jadi diro akbar. Nah apabila sekungbar tapi imbaik barnya ada imbaik. Nah itu sakampungan kada sembahyang masjid, kada sembahyang Jumat hitungannya. Artinya apabila kita sakampungan kada sembahyang, maka sembahyang berjamaah itu fardu kifayah. Berarti sakampungan berdosa. Kemudian sakampungan kada sembahyang Jumat. Inya kada mengulang sembahyang zuhur, ya berarti sama aja kita kada sembahyang. Ya, nah makanya ya guru saman mulia ya lah ujar guru ulun sidin ya lah sembahyang di masjid Al-Karomah itu sidin apabila sudah tuntung sembahyang Jumat sidin sembahyang zuhur ulang sekali karena tak berhati-hati berjaga-jaga kalau Jumat itu kada sah jadi sudah diganti lawan zuhur ya nah jadi untuk berhati-hati, apalagi sudah namanya tadi di kampung kita tuh masjid 2, 3, nah apalagi dah jangan mikir lagi dah. Ya, jadi untuk kalau ulun pribadi, alhamdulillah, ya lah. Nah artinya alhamdulillah selama ulun di sini apabila tuntung sembahyang Jumat, sembahyang zuhur. Kenapa? Maingat nang kisah guru ulun, kisah guru padang, guru seman mulia di zaman sidin ya padahal Masjid Agung Al-Karomah tatayannya ada ya lah ada enang para perubahan nang Masjid Muhammadiyah Masjid Taqwa itu badan para ya nah tapi kenapa ya jadi nah itu kenapa sidin hendak berhati-hati. Kalau Jumat kada sah, ada sudah gantiannya zuhur. Ya, ini kada kita ganti, berarti kita kada sembahyang malahnya. Ya, nah itu. Nah tapi nang apabila tadahulu itu nang sah atau tapimba itu batal keduanya, hak wahada illam yaksulil ijtima'u. Nah, ada syarat. Ada syaratnya. Wahada bermula ini apa? Ini tidak boleh berbilang. Artinya bermula ini hukum nang masalah apabila ada sembahyang Jumat 2 masjid lalu terdahulu sebuting maka nangsah terdahulu nang terdudi kadasah atau nyata perimbai batal keduanya sembahyang Jumatnya kadasah kedua-duanya ya. Nah ini hukum illam yaksuril
ijtima'u in jika, nah syarat innya syar'iyah, syarat lam tidak, yaksur artinya susah, ngalih, sulit. Nah, ini ya, ini hukum jika tidak sulit, kadang ngalih, al-ijtima'u menyatukan masyarakat. Artinya, nah artinya apabila di kampung itu nih satu masjid cukup sekampungan, muat sekampungan, nah itu hukum yang tadi itu berlaku. Tapi kalau satu masjid kada muat satu kampung, kada muat, ya kada muat satu kampung, nah maka boleh lah, maka boleh maulah dua masjid. Apabila di kampung itu tuh kada muat semasjid, satu masjid kada muat, ya, nah satu masjid kada muat, ya. Apabila satu masjid muat aja, ya, nah itu nah hukum tadi itu berlaku. Artinya apa? Ringkas katanya, kita lihat dulu di kampung itu, kita maulah masjid itu, ya, nah sebutin cukup jakah kada, oh kada cukup, nah kada cukup pulang sebutin, ya. Jadi maulah masjid itu melihat keadaan masyarakatnya. Ya, apabila masih muatnya di satu masjid, jangan membuat masjid tangga dua. Ya, jangan membuat masjid tangga dua. Ya, nah, apabila satu masjid ini kada muat, yang muat aja jangan membuat, ini kada muat, nah dia berpikir. Ya, nah tapi ini hukum ini pun kembali kepada masalah kita pun ya ahli sunnah atau lain, ya inya nang sama-sama ahli sunnah wal jamaah, nah ini hukum berlaku. Inya lain sebutin ahli sunnah, sebutin misalnya Muhammadiyah, nah ini bisa dibedakan lain masjid, ya karena lain aliran, ya lain, nah ini lain, ya nah itu bisa dikatakan beda masjidnya, ya. Kenapa? Jadi karena kita hendak menggunakan, yalah bagaimana ahlu sunnah wal jamaah, ya itu dengan ba'asyirat, adanya 2 kali. Nah itu kan karena di satu masjid ini itu seperti misalnya, anggaplah Muhammadiyah misalnya di sini Muhammadiyah. Nah karena kita hendak melaksanakan ahlu sunnah wal jamaah, hendak pakai ma'asyirat, yalah hendak adanya 2 kali, ya. Nah sebagaimana ulama-ulama dahulu ahlu sunnah wal jamaah melaksanakan, ya. Nah hanya membuat satu masjid untuk ahlu sunnah wal jamaah. Nah, ini hukum ini ada berlaku lain hitungannya, lain 2 masjid, ya. Nah jadi artinya di sini 2 masjid 2 sembahyang bedanya berbeda, sama gawian sama, ya lah gawiannya sama, ya lah artinya kita keyakinannya sama, ahlu sunnah ya lah Muhammadiyah sama Muhammadiyah, inya Muhammadiyah satu, ahlu sunnah satu, nah itu lain, ya lah kepada bapak, ya lah kepada berlaku hukum ini. Kemudian ujasalah lagi semuanya fa'ina usiro atau asuro. Fa'ina usiro maka jika ngalih sulit menyatukan, dan usiro ada dua kembali kepada al-ijtima' menyatukan masyarakat. Apa contohnya ngalihnya? Bi an lam yakun fi mahalliha mawdi'un yasa'u man yaglibu bi'luhu laha adatan. Ba'ian, ba'itul huruf yang taswir, artinya gambarannya. Artinya bi'an itu maknanya wadhalika musawwarul bi'an. Bermula itu nang sulit menyatukan,
Yalah musawwarun digambarkan, dibayangkan bian dengan an lam yakun tidak ada fi mahalliha pada tempatnya salat Jumat maudhi'un tidak ada apa isim yakun adalah maudhi'un tempat nang mana tempat itu yasa'u luas ia maudhi man yaglibu orang yang terbiasa fi'luhum mengerjakan mereka laha bagi Jumat adatan pada kebiasaannya. Nah jadi pujian silin ya maksud sulit menyatukan umat, menyatukan masyarakat itu di satu masjid. Nah apa contohnya bayangannya tidak ada di tempat itu satu tempat atau masjid nang yasa'u luas itu masjid nang mana itu masjid man yaglibu fi'luhum biasanya mereka mengerjakan sembahyang Jumat di masjid itu. Nah artinya apabila sulit menyatukan, kenapa jadi sulit? Artinya masjidnya halus, halamannya halus, ringkas katanya ada muat satu masjid. Nah yang ada muat satu masjid, nah boleh membangun masjid nang kedua. Apabila masjid nang pertama yalah itu kada muat. Nah yalah apa misalnya tanahnya yalah nah sempit artinya kada luas, lalu membangun masjidnya kada ganal yalah kenapa? Karena tanahnya bang. Nah artinya apa? Nah di sinilah ini jadi awal pembangunan masjidnya nang perlunya waktu permulaan di kampung nih. Nah membangun masjid artinya apa? Membangun masjid itu carilah tempat nang tanahnya luas. Nah itu ringkas katanya supaya masjid itu jangan sampai tak ulah 2, 3 gara-gara masjidnya halus ya. Nah ini waktu awalnya kita sudah apalagi ya ringkas katanya sudah nah hendak nyaman ya artinya kita turun sembahyang Jumat sembahyang Johor bahasa nyaman manakah sembahyang manakah sembahyang nah hendak nyaman turun sembahyang Jumat sembahyang Johor bahasa bulan. Nah ulumnya apa namanya itu biar aku 2 kali sembahyang aku sembahyang Johor ini sekalian kami di Jumatan. Nah jangan kada boleh ya lah kada boleh kalau mau ambil ringkasnya nih Johor aja apa kan apa aja mana kabar masjid uyuh panas sembahyang Johor pulang aduh kedua kali ya lah. Nah ini kan untuk berhati-hati ya lah. Nah untuk berhati-hati itu ringkas katanya ini kita hendak ikhtiar hendak berhati-hati ringkas katanya ini di kampung kita itu sembahyang Jumat dilaksanakan dalam 2 masjid. Nah itu hendaknya jadi tuntung sembahyang Jumat nah sembahyang Zuhur pulang sekali itu hendak berhati-hati itu ringkasnya ya. Nah atau lagi berkasih au ba'da atrafuhu. Nah nang namanya sulit termasuk sulit menyatukan au ba'da atau berjauhan atrafuhu ujung-ujungnya kampung ya. Ini misalnya yalah waktu membangun masjid nih membangun sakanya masjid yang dibangun ini pas di ujung kampung. Jadi nang pulang ujung kampung sebelah sana hendak masjid jauh benar ya. Nah jauh. Nah jadi karena jauh jaraknya nah maka itu kada apa-apa ya maulah masjid pun apabila ya ini kan pembangunan masjid kita kalau sudah jadi ya lah kalau orang apa lagi ya
Nah jadi artinya apabila jauh jaraknya itu, nah itu ada termasuk ya kan termasuk lam yasur, tapi termasuk asurok, sulit menyatukan. Ya, artinya apabila termasuk sulit, ya itu karena hukumnya ya boleh. Ya, artinya boleh sembahyang Jumat itu dilakukan 2 masjid. Ya, 2. Au kana bainahum qitalun, atau ulang karena terjadi bainahum di antara mereka qitalun, peperangan yang terus menerus. Nah, artinya ya antara satu masjid dengan satu masjid, di tengah-tengahnya ada orang yang berperang. Artinya jadi nang di ujung sini hendak tolak ke masjid nang di ujung sini karena khawatir. Ya ada peperangan. Ya nah maka boleh nang di ujung sini membangun masjid, melaksanakan sembahyang Jumat berjamaah, ya membikin masjid lah. Nah nanti masalah ini jazat ta'addudu bihasabil hajati faqat. Jaza maka boleh, jawab daripada Pak Ina Usiro tadi, jika sulit menyatukan masyarakat maka boleh at-ta'addudu, artinya membikin sembahyang Jumat 2. At-ta'addudu membikin sembahyang Jumat 2 tempat. Nah boleh bihasabi menurut al-hajati, keperluan, fakot itu aja. Nah, fakot itu aja bahasa kita. Nah jadi menurut ya yang diperlukan, menurut keperluan aja ya. Nah jadi ringkas katanya ya, ringkas katanya daripada masalah tadi nang apabila tidak sulit, tidak susah menyatukan masyarakat. Apabila tidak susah menyatukan masyarakat, apa arti tidak susah? Ya artinya masjidnya gana, muatnya satu tempat, satu masjid muat aja. Ya, nah maka apabila muatnya satu masjid, maka ada boleh membuat 2 masjid sembahyang Jumat. Ya, apabila membuat 2 masjid, ringkas katanya nang masalah ini, artinya masyarakat itu sekampung itu buat ya satu masjid, tapi tetap jadi ulah 2 masjid sembahyang Jumat. Nah, nang masalah nang ini, nang mana nang tadahulu itu nang sah, nang tadudi itu kada sah. Ya, ini masalahnya detail, harus hati-hati. Jadi ringkas katanya, apabila di kampung itu muat ya sembahyang Jumat satu masjid, nah satu masjid muat ya ternyata dilaksanakan dalam 2 masjid. Padahal muat ya di satu masjid muat aja ya, tapi entah kenapa dilaksanakan 2 masjidnya yang dilaksanakan ya. Nah maka masalah mangka ini nang mana tadahulu takbir bar, nang itu nang sah, nang tadudi itu kada sah. Kalau tapa imbai barnya, tapa imbai nang 2 masjid nih, maka batal kedua-duanya, kada sah kedua-duanya sembahyang Jumat. Nah di apabila kada ngalih, kada susah, kada sulit menyatukan masyarakat. Tapi kalau sulit menyatukan masyarakat dengan gambaran bayangannya, yaitu kejadiannya ya bahwasanya di masjid itu kada muat menyatukan masyarakat. Nah, apa misalnya masjidnya halus. Nah, karena masjidnya halus, maka boleh sembahyang Jumat dilaksanakan 2 masjid. Artinya apa? Boleh pulang membangun satu masjid lagi, karena masjid yang pertama ada muat lagi.
di masjidnya kada muat, di halamannya kada muat, yalah sudah masjidnya diulah bertingkat ya tak kada muat juga. Nah maka karena itulah boleh mengulang masjid ulang di kampung itu, ya boleh. Nah artinya apabila boleh mengulang masjid, maka masalah apabila dilaksanakan sembahyang Jumat, nah ini sah kedua-duanya, sah kedua-duanya, ya. Nah kemudian atau di satu masjid ini andakannya di ujung kampung nang sebelah, nang satunya ya lah. Jadi nang dari ujung sini hendak ke masjid kada kawa jauh benar, maka nang di ujung sini boleh mengulang masjid. Apabila mengulang masjid karena udah jauh jaraknya, ya lah, maka dilaksanakan sholat Jumat maka sah kedua-duanya. Ini kada memandang mata dulu ya. Kemudian apabila atau misalnya di sini masjid hendak nang di ujung sini hendak tulah ke masjid, di tengah-tengahnya ada orang bakalahi, lalu kada kawa berperang, nang mana berperang ini terus menerus, artinya sampai nang bertahun-tahun berperangnya bakalahinya nih, ya lah, nang bakalahinya nang hanya sekali aja itu kan boleh. Ini nang berperangnya terus menerus. Jadi guru mengatakan perangnya itu terus menerus, artinya selalu berperang. Jadi karena khawatir lagi hendak turun ke masjid nang di ujung sini, manfaat nang di ujung sini boleh mengulang masjid. Apabila boleh mengulang masjid lalu dilaksanakan sholat Jumat kedua-duanya, maka sah kedua-duanya. Ya, nah ini jadi apa? Dilihat sikon masjidnya. Cuma tadi namanya masjid nang terdahulu. Nah makanya tadi yang kita hendak menyusuri ini hukum, kita harus tahu di daerah kita di sini ya lah, ini sama kayan masjid apa dua. Nah nanti dahulu Al-Fajr ya anggap. Nah masih muat ya lagi bukan kita sama kayan ini sembahyang Jumat di Al-Fajr masih muat, dan yang masih muat berarti itu masuk mulai masjid itu salah hukumnya. Ya kenapa? Karena masih muat. Ya, kecuali Al-Fajr kemuat lagi. Nah, hanya Ibnu Mas'ud membuat masjid itu boleh. Ya, nah ini hukum masalah pembangunan. Jadi ini masalah pembangunannya. Jadi kada muat lagi masjid Al-Fajr, lalu membuat masjid satu lagi, berarti dilaksanakan sholat Jumat dua, berarti sah kedua-duanya. Tapi kalau masih Al-Fajr masih muat, tapi karena ya apa mengulang-ulang, ya nah itu nang mana nang terdahulu itu nang sah sembahyang Jumatnya. Jadi nang salah itu apa? Nang ini masalah salahnya. Jadi kita hendak menelusuri kita membangun masjid. Nah jadi ringkas katanya, ialah kan kita sama kayak contoh lah. Ini kita contoh. Jadi kan otomatis kan nang kita tahu nang bangun mendoro Al-Fajr. Ya, Ibnu Mas'ud hanya ya lah. Nah ini jadi Al-Fajr ini ya lah, kita laksanakan sembahyang Jumat. Lalu sambakah ini muat jakah lagi di Al-Fajr itu kadang inya masih muat ya lah. Lalu Ibnu Mas'ud di sana membangun masjid Ibnu Mas'ud namanya ya lah. Nah itu nang membangun masjid Ibnu Mas'ud itu salah dalam hukum. Kenapa? Karena masih muat lagi Al-Fajr. Nah itu ringkas katanya. Ya lah, salah Ibnu Mas'ud mengulang masjid ulang. Kenapa? Masih muat di satu masjid menyatukan buhan sama aja di satu masjid sembahyang Jumat masih muat. Ya lah. Nah itu salah. Nah apabila salah dalam hukum membangun masjid, otomatis berlaku lam yaksudil ijtima tadi, kada malih menyatukan masyarakat sama kahayan. Artinya apa? Lalu Al-Fajr sembahyang Jumat, Ibnu Mas'ud sembahyang Jumat, yalah. Nah itu masalah sah sembahyang Jumatnya. Siapa nang tadahulu takbiratul ihram itu nang sah. Ya, karena tadi membangun masjid dalam keadaan masih tidak ngalih, tidak sulit menyatukan masyarakat. Ya, jadi apabila Al-Fajr tadahulu Allahu Akbar, itu maksud malum lagi Al-Fajr nang sah.
sembahyang Jumat apabila jadi inya tanpa imai batal keduanya, ada sah kedua-duanya. Nah, tapi nang tadahul tadu ini hitungannya di bar. Kalau mau tukar imai ya sebenarnya. Jadi artinya ringkas katanya nang mana khutbahnya pendek itu langsung otomatisnya khutbah pendek otomatis takbir ihramnya terdahulu juga ya. Nah pokoknya ringkas katanya karena tidak sulit menyatukan masyarakat sambah yang tadi, nah maka nang mana nang tadahulu takbiratul ihram bar Allahu akbar bar yang ihram bar tadahulu nang tadahulu itulah nang sah, nang tadudi itu kada sah sembahyang Jumatnya. Ya kenapa? Masalahnya di Al-Fajr masih muat dia menampung sembahyang. Nah, ya. Nah kemudian, ya. Nah kecuali misalnya Al-Fajr kada muat lagi menampung sembahyang, nah Ibnu Mas'ud membangun masjid itu pas dah dalam hukum. Artinya apabila pas dalam hukum Al-Fajr sembahyang Jumat, Ibnu Mas'ud sembahyang Jumat, sah kan dua-duanya. Kenapa? Karena membangun masjidnya sudah pas. Kenapa? Ada muat lagi Al-Fajr. Ya sampai ke halamannya sudah sampai ke jalanan sudah ada muat lagi. Nah, ini masih misalnya di masjid aja masih kosong, di halamannya. Nah itu membangun masjid nang kedua itu, nah itu nang tasalah ya, tasalah dalam hukum ya. Nah gitu juga sampai dalam pula nang masjid nang kedua nang kedua nang ketiga ya kan sampai dalam apa masjid tiga. Nah nang mana nang kedua kalau nang kedua itu pasti sudah membangun masjid, nang membangun nang kedua lawan nang ketiga nih ya itu ya harus berilmu ya. Nah jadi kita nggak tahu lah ya bagi ulun. Nah dia sambadan itu mana masjid terdahulu ya, masjid terdahulu yang dibangun mana ya. Nah jadi mujahidin enggak syuhada masjid nur ya. Nah mujahidin. Nah tapi Masjid Nur membuat satu masjid karena berbeda aliran, berarti itu membangun paslah. Ya, nah syuhada membangun padahal sama dengan mujahidin, nah berarti syuhada itu membangun masjid salah. Nah mujahidin harus, nah berarti boleh membangun. Nah, ya boleh membangun. Nah tapi karena ya boleh membangun berarti dilaksanakan sembahyang Jumat di mujahidin mengerjakan, di syuhada mengerjakan, berarti sah kedua-duanya ya. Nah jadi tergantung ya tadi makanya ya kita membangun masjid itu harus berpikir asal ada tanah dah bangun ya langgar dulu masjid. Nah iya langgar dulu masjid lo bingung tapi udah langgar itu tanahnya halus ya dulu masjid iya ya namanya ya tingkat masjidnya ya. Nah itu tuh dari makanya ilmu ya masjidnya halus coba tingkat ulah bertingkat muat kada ada muat juga ya lah. Nah makanya itu harus membangun masjid itu harus dengan ilmu. Nah itu ringkas katanya. Nah jadi syarat sahnya Jumat yang kelima wa ada musabatin aw muqaranatu jumu'atin ukhraha fi baladiha ya. Nah kemudian udah salah lagi sambungannya fa in syakka fi annahu minal awwalina awil akhirina aw anna ta'adduda li hajatihi aw la lazimatul i'adatu in amkana wa illa fazzuhur. Fa in syakka maka jika syakka ragu-ragu inya seseorang yang
sembahyang Jumat nih ragu-ragu. Ragu-ragu pada apa? Fi annahu pada bahwasanya minal awwalaini daripada dua yang pemulaan atau nang terdahulu, awil akhiraini atau nang terdudi, au anna ta'adduda atau bahwasanya berbilang sholat Jumat itu lihajati karena hajat, aula atau tidak karena hajat, maka lazimatul i'adatu maka wajib akannya akan nang sembahyang Jumat al i'adatu membuliki sembahyang Jumat in amkana jika mungkin membuliki, in amkana al i'adah jika mungkin membuliki, wa illa ay wa illam yumkinil i'adah dan jika tidak mungkin mengembalikan membuliki fazzuhur maka sholat zuhur sekali lagi. Nah, fazzuhur maka sholat zuhur sekali lagi. Ya. Jadi ini pulang rincian daripada masalah sembahyang Jumat nang lam yaksur tadi, nang kadang alih menyatukan masyarakat. Jadi lalu terjadi sembahyang Jumat dua masjid, yalah. Tapi ini kada sulit menyatukan masyarakat, lalu mengerjakan sembahyang Jumat dalam dua masjid. Tadi kan tadahulu nang sah, tadudi kada sah. Lalu ini pulangnya masalah ragu-ragu, aku ni tadahulu kah, tadudi kah? Aku ni tadahulukah masjid yang aku sembahyang ini tadahulukah tadudi kah? Tadahulukah tadudi kah? Lagu-lagunya ya. Nah, maka ujian sini wajib membuliki sembahyang Jumat jika memungkinkan. Ya, jika memungkinkan. Ya, apabila tidak memungkinkan maka ringkas katanya ujian sini sembahyang zuhur dia bahasa. Apabila tidak memungkinkan. Nah, apa ya? Jadi ringkas katanya, ialah ringkas katanya ya, ialah inya kita sembahyang Jumat. Nah, nang hendaknya man berhati-hati kita dalam masalah sembahyang Jumat. Ya, artinya kita ini sudahkah sembahyang belum? Nah, hendak berhati-hati. Tuntung sudah sembahyang Jumat. Bahasa kita pulang sembahyang zuhur itu menghendak berhati-hati. Walaupun misalnya sahanya ampun aku nih sahanya dah, aku yakin aku terdahulu misalnya, nah yakin aku di masjid yang aku sembahyang terdahulu, sembahyang takdirnya terdahulu. Kenapa? Karena khutbahnya hendak dia di sana aku yakin ya lah panjang khutbahnya masih terdahulu. Aku yakin. Nah, kenapa? Karena khutbahnya panjang. Ya, nah aku yakin kenapa di sini khutbahnya nang aku sembahyang ini hendak khutbahnya. Nah jadi aku yakin, ya yakin orang baik. Ya, nah ya berarti ini sudah yakin berarti ya lah walaupun nang lam yaksur jadi masalahnya tetap inya mensah sembahyang Jumatnya. Ya lah. Nah walaupun keadaannya tetap inya nang sah sembahyang Jumatnya, nah kada salahnya sembahyang zuhur. Ya tadi ujian guru sama mulia guru Padang ya lah sidin di sembahyang Jumat di Masjid Karomah ya lah ini tuntung sembahyang Jumat ya lah sidin sembahyang pulang zuhur ya lah. Nah ya kadang-kadang misalnya langsung di masjid itu juga tuntung bakdiyah Jumat langsung sidin sembahyang pulang. Apa sih itu? Bang bertahiyat awal tukang tandanya jakanya ba'diyah Jumat 4 rakaat tapi kada batahiyat awal berarti itu ba'diyah ya di batahiyat awal itu berarti itu zuhur ya. Nah itu ujian sirri. Kemudian arkanul khutbataini yang keenam wa taqaddumu khutbataini alaiha. Nah yang terakhir syarat sahnya Jumat wa taqaddumu dan didahului
Sembahyang Jumat itu didahului khutbataini, 2 kali khutbah, alaiha, atas sembahyang Jumat. Jadi syarat sahnya sembahyang Jumat, sebelum sembahyang Jumat didahului dengan 2 kali khutbah. Nah, 2 kali khutbah ya, nah itu syarat sah Jumat yang ke-6, yaitu sebelum sembahyang Jumat, yaitu khutbah 2 kali ya. Nah, habis sudah daripada membicarakan daripada syarat sahnya Jumat. Lalu jasidin arkanul khutbataini. Arkanu membahas rukun-rukun. Arkanu membahas rukun-rukun al-khutbataini, 2 khutbah. Arkanul khutbataini khamsatun. Arkanu bermula rukun-rukun al-khutbataini, 2 khutbah Jumat khususnya, khamsatun yaitu 5. Khutbah Jumat khususnya dan pembahasan kita masalah Jumat dan secara umumnya setiap khutbah. Nah, rukun-rukun khutbah artinya rukun ini jangan sampai kita sebagai khatib tertinggal namanya rukun tersebut. Karena ini tanggung jawab kita apabila kita sebagai khatib, rukun-rukun khutbah ini jangan sampai tertinggal. Karena tanggung jawab kita sebagai khatib ya, nah, makanya khatib ini kadang gampangan tanggung jawabnya ya. Kalau khutbahnya nyaman ya, tapi tanggung jawabnya ini nah ya. Nah, jadi 65 ini jangan sampai kada digawi, kada dikerjakan ya. Apa yang 5 daripada rukun khutbah? Hamdullahi fihima. Hamdullahi fihima. 1. Hamdullahi membaca hamdalah, membaca alhamdulillah, fihima pada 2 khutbah. Jadi khutbah pertama jangan sampai ketinggalan alhamdulillah. Tidak, rukun yang pertama alhamdulillah. Nah, itu jangan sampai tertinggal. Ya, di 2 khutbah. Khutbah pertama jangan sampai tertinggal, khutbah yang kedua jangan sampai tertinggal. Nah, alhamdulillah. Kemudian wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama fihima. Yang kedua, rukun khutbah yang kedua, as-salatu membaca salawat ala nabi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, fihima pada 2 khutbah. Nah, yang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu jangan sampai tertinggal salawat kepada baginda Rasulullah pada 2 khutbah. Yang ketiga, wal wasiyatu bit taqwa fihima. Yang ketiga, al wasiyatu wasiat bit taqwa dengan takwa, fihima pada 2 khutbah. Nah, ujar syarah di bawah kausikum bitaqwallah, seperti kalimat usikum bitaqwallah. Nah, video khatib ya, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nah, itu rukun khutbah ya, usikum bitaqwallah. Nah, atau ati'ullah, sama aja pesan takwa juga nih, ati'ullah ya. Nah, sama aja udah sedih.
min kulli ma fihi hasun ala ta'ati aw zajrun anil maksiati. Min mawasiati dengan takwa, min dari kulli semua, ma fihi lafal, ma itu lafal yang fihi pada itu ma hasun menekankan, menggemarkan, memberi semangat ala ta'ati untuk taat ibadah. Au zajrun atau mengingatkan, mengancam, ya anil maksiati daripada mengerjakan maksiat. Nah itu sama aja, ya mengingatkan untuk ya selalu beribadat, taat ibadat kepada Allah, mengingatkan supaya menjauhi daripada maksiat. Itu termasuk pesan dengan takwa kepada Allah. Termasuk itu fala yakfi mujarradut tahdhiri minat dunia. Fala yakfi maka kadasah, kada cukup ya kadasah pesan takwa, kadasah kada cukup pesan takwa itu mujarradut tahdhiri, mujarradu semata-mata at-tahdhiri menakutkan minat dunia daripada perkara dunia. Itu kalau termasuk pesan takwa. Artinya inya khatib nih ya mengingatkan, menakutkan daripada bahaya-bahayanya dunia. Ya, nah artinya apa misalnya berhati-hatilah daripada penyakit corona misalnya. Nah itu ada pesan takwa. Jadi itu ada pesan takwa. Nah, jadi rukun alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kemudian usikum manafsi bitaqwallah. Tadi selawatnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sama aja yang penting salawat. Nah itu 3 dah. Kemudian wa qira'atu ayatin minal qur'ani fi ihdahuma. Rukun khutbah nang keempat, qira'atu membaca ayatin satu ayat, ujar syarah ay kamilatin yang sempurna. Artinya apa? Saayatan, satu ayat full. Ada nang sepanggal ayat, ada saayatan, satu ayat full. Kemudian satu ayat ini pulang mufhimatin, nang memberi paham. Artinya nang memberi paham, nang satu ayat ini memberi paham, ya artinya nang kawa dipaham. Artinya yang masih ayat ini masih berkaitan dengan ayat yang sebelumnya, maka ayat itu dibaca mulai ayat yang sebelumnya sampai ayat yang ini. Misalnya kita membaca ayat 25, tapi ayat 25 ini masih berkaitan dengan ayat 24. Nah jadi kita sebagai khatib membaca itu ayat 24 dibaca, 25 dibaca. Nah itu maksud membaca satu ayat nang kamilatin, nang sempurna, mufhimatin, nang kawa dipaham. Minal Qur'ani, daripada Al-Quran, fi ihdahuma, pada salah satu dua khutbah, terserah aja. Yalah, membaca ayat Al-Quran di mana? Yalah, di salah satu khutbah. Khutbah pertama kah membaca ayat Al-Qurannya, khutbah kedua kah? Artinya kada perlu kedua-duanya, cukup satu aja cukup dah. Ya, cukup satu aja cukup dah. Ya. Tapi ujar guru ulun, ya nang afdalnya, nang banyak pahalanya membaca ayat ini di khutbah pertama. Itu nang afdalnya, nang banyak pahalanya. Ini hendak, artinya ini hendak memilih nih
khutbah pertama kah, khutbah kedua kah membaca ayatnya. Nah, yang bagusnya yang banyak pahalanya di khutbah pertama. Ya, nah, ya, ihdahuma. Nah, lalu Mujasyarah lagi memperjelas lagi au qablahuma, atau sebelum dua khutbah. Membaca ayat ini sebelum dua khutbah. Artinya sebelum memulai khutbah sudah membaca ayat. Ya tadi artinya hamdalah, sholawat, wasiat langsung baca. Ya baca ayat, tonton baca ayat hanya khutbah. Ya khutbah kan kemarin nanti intisarinya lah khutbah. Ada pun rukun nih, daripada rukunnya jadi jangan ditinggal rukunnya. Ya au ba'dahuma, atau setelah keduanya. Nah jadi khutbah kedua sudah di ujung khutbah bolehnya. Au bainahuma, atau di antara keduanya, antara khutbah pertama lawan khutbah kedua situ baca ayat Quran. Nah boleh juga. Ya wal afdalu kaunuhu fi akhiril ula. Nah tetapi ujar sini wal afdalu, nang banyak pahalanya kaunuhu, keadaan membaca ayat itu fi akhiri, di akhir al ula, khutbah yang pertama. Nah tapi nang afdalnya, nang banyak pahalanya membaca ayat apa itu di akhir khutbah yang pertama. Iyalah, jadi kalau nang ini lagi kalau nang Jarul Hasanuddin apa ya tadi tonton sudah khutbah, ulangi ulang rukun khutbah, hamdalah, salawat, wasiat takwa, langsung baca Quran. Tonton itu tutup lagi dah. Ya khutbah pertama sudah ada khutbah, tutup lagi. Itu supaya, nah itu nang afdalnya, ya nang paling banyak pahalanya, ya lah. Kemudian nang kalimat nang terakhir rukun khutbah wa du'a'u lil mu'minina fil akhirati. Wa du'a'u nang kalimat mendoakan. Kita berdoa ujasalah ai bi ukhrawiyyin, dengan doa masalah akhirat. Jangan masalah dunia, jangan. Ya lah, nah ujasalah doanya itu dengan doa nang masalah akhirat. Ya lah, lil mu'minina, bagi orang yang beriman, fil akhirati, di khutbah nang kedua, di khutbah nang terakhir, ya di khutbah nang kedua. Ya, nah mendoakan ya nang, ya lah. Wa maghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ya, nah itu mendoakan bagi orang yang beriman, mendoakan mudahan orang yang beriman diampuni dosa. Kan diampuni dosa ini akhirat. Ya, apabila sudah dosa diampuni apalagi memang benar dah. Ya lah, ada harapan karena ya lah surga tempatnya dah. Kenapa? Dosa diampuni. Ya lah. Nah itu wa du'a'u lil mu'minina fil akhirah, di khutbah nang kedua. Nah jadi rukun khutbah itu 5. Nah ini jadi bagi kita yang sebagai khatib, nah rukun khutbah ini jangan sampai tertinggal. Nah ini rukun khutbah. Ya. Nah kemudian habis membicarakan arkanul khutbah ini, lalu syurutul khutbah ini. Mungkin sampai sini yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di majlis ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita dan mengampuni dosa-dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan
Dengan berkumpulnya kita di majelis ini, mudah-mudahan keimanan kita, keislaman kita bertambah sempurna, sehingga yang kita harapkan itu matinya kita nanti dalam keadaan mati yang sempurna, mati dalam keadaan melaksanakan agama Islam yang sempurna, mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa ala ma bisalafina salihun wa ila musafa rasulullah nabi wa ali baitin nabi wa bisiri suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa zidna 'ilman wa zidna 'ilma. Allahumma ahdina bihudak wa la tuhdina waliyan siwa waj'alna min sarifi ridha wa la taj'alna min khalafa wa naqwa wa sallallahu wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum